Na togosuka motwe nigo bono ababisa batato korwa ase obisi y'omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua babere bagosoerwa namamocho y'okwebwaterani amo nokorobekana kwabere gokwenekigwa ase ense ya Kenya inse y'omotienyi oyomo obere kogoeta. Batato abwo nigo baenenkigwe igoro y'amamocho ayio. Chingaki echio omogabana bw'ecounty ya Nyeri Mutahi Kahiga Nigo boigo atebire ng'a nigo atuguteire are chinkuma ng'a chiogochia komoru chinkuma chiogochia komorusia abisi omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua. Nigo atebire ng'a amang'ana buna ayio takonyarekana naende taiyo. Nigo a koreng'ana na Mutai nigo ateba buna koreng'ana na Mutai nigo atebire buna nigo nigo omorai bw'ense eki nigo chinkuma ng'a ng'a omorai bw'ense omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo aba gakoamereria omoswada bwe finance bill ekero barenge ase egeikaro na abawaziri. We have heard and we have seen that there are efforts to bring an impeachment motion against the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, with very frivolous accusations. Accusations that he, when they were in a cabinet meeting, he, he actually opposed the finance bill. Let us not think that in fact it will be business as usual to bring such a motion of a deputy president of the Republic of Kenya, a person who comes from a particular region. This one, I can